我哋嘅 regular course 或者 intensive course 嘅同學仔咧就會有呢3份嘅嘢嘅。OK， 首先一份咧就係 critical approaches， 全部嘅筆記咧都係嚟自 scholars work。咁譬如呢度啦，你可以望到有呢個 Miss Jean Brody 嘅 context， 然後我哋再有一啲嘅 setting 嘅分析 ，laboratory 究竟係象徵啲乜嘢咧？然後 classroom 又係象徵啲乜嘢咧？然後究竟作者佢想喺呢本書度講啲乜嘢咧？係佢自己講嘅呢啲 ，OK？ 咁我都已經擺晒落去呢份 notes 嗰度㗎啦。OK， 有專門 education 嘅分析啦，有 victimization 啦，有 fascism 啦 ，OK， 好多好多。然之後下一份啦，呢個就係 textual analysis。咁呢度咧就係每個 chapter 都有一啲嘅 detail analysis 啦，有晒 quotations 呢度，大家考試直接背晒佢入場，咁就 OK 噶啦。好，然之後最後呢度一份就係 PowerPoint theories， 再多啲嘅 scholars work， 就係咁多啦。呢3份夠你拎5星星㗎。